Siła łękowskiej kultury. П'ятий рік, як будуть концерти. No przede wszystkim chcemy pokazać cerkiew. To jest jeden z takich najlepszych sposobów, żeby więcej ludzi przyszło do cerkwi. No, wiadomym ci liczą jest, że cerkiew prawosławie to poza cerkwią, poza ikoną, to też śpiew. Korzystając z tego, że parafia ma się czym pochwalić, mamy to chory, to czym jako syn nebas to rozgłaszaty. I od nas się pojawiła też taka idea tego, żeby pokazywać to bogactwo prawosławia. Wkazywać go też w takiej osiągniętej strony, bo przed każdym takim koncertem choru opowiadamy, przybliżamy, czym jest prawosławie, żeby nie smotrili ludzie na nas z perspektywy takiego, że to takie niedobre, jakieś często ludzie nie mają pojęcia o tym, czym jest prawosławie, a szufladkują go na tej zasadzie, że to jakieś takie ruskie i niedobre. Najczęściejszymi słuchaczami koncertów są kuracjusze, turysty. Rzadko przychodzą nasze tu krynyczane, choć kurs to się zmienia już, jakby to czas powoduje, że może więcej tych rdzennych naszych krynyczan też przychodzić, ale jeszcze nie aż tak duże. Natomiast mamy takich paru osób, które są takimi sympatykami wielkimi muzyki cerkownej, a osobliwo naszego choru. I są na wszystkich koncertach, a mało tego, jeszcze все ведуть ze sobą paru albo parudziesiąt osób, czy też grupy do jaku, która desi tam przebywać w takim czy innym domu wczasowym. Od lat wiem o tych koncertach, od czasu, kiedy się tylko odbywają. Jestem regularną słuchaczką festiwalu, chórów prawosławnych, bo też w Krynicy się odbywają. Po prostu to lubię, kto to lubi, zawsze znajdzie. No ta wielogłosowość, cudowne brzmienie. Tego nie słyszy się w żadnym innym kościele, gdzie głównie dominują organy, a tutaj te cudowne głosy, które podobno nie są kształcone, nie wiem, ale brzmią przepięknie. Się zamyka oczy, to się słyszy 100 osób, chór 100-osobowy, a nie 10. Переконаний їм, що буде тріщала церква. Вже się tu w притворі ławkę stawia deszcz i jest pełniczko w cerkwi i tu підважно. To zapraszamy Nelem na koncerty, ale też na służbę Bożą. Chodzimy się tu przy cerkwi Świętego Władimira Wielkiego w Krynicy, prawosławnej cerkwi. Nowej cerkwi, pobudowanej w 82, a skończona tak profilaktycznie w 96 poświęcona, a teraz tu mamy kończyć tej cerkwi. Siła łękowskiej kultury.
antyfona i także śpiewana w czasie świąt Zmartwychwstania Chrystusa muzyka Aleksandr Koszyc, żyjący w latach 1875-1944. Jest to kompozytor ukraiński. A antyfona jest to tekst modlitwy złożony z psalmów i hymnów, śpiewany darnie na przemian przez dwa chóry. I właśnie podczas różnych świąt te antyfony zmieniają się w zależności, czy też od danego święta też one się uzależniają. Głos wykryte Gospodowi bardzo prosimy. Kompozytor żyjący w latach 1751-1825. Przeskoczyłem, proszę Państwa, na następny. Mówimy o jednorodnej syna, o kompozycji jest znany, a harmonizacja podobnie jak w pierwszym utworze brat naszego dyrygenta Jarosław Kochanowski. Hymn, który Państwo teraz usłyszycie, jest to pieśń ku chwale Jezusa Chrystusa. W tej pieśni zawarte jest to wszystko, kim Chrystus stał się, co dokonał. Mówimy o tym, że przez Maryję stał się człowiekiem, ujął się nasze ciało, że nie przestawał w tym czasie także być bez przerwy częścią tejże Trójcy Świętej. Hymn ku chwale Jezusa Chrystusa, jednorodnej Syna.
święta Zmartwychwstania Chrystusa, czy także świąt Narodzenia Chrystusa, a także święto Epifanii. Kompozytor, którego tutaj utwór usłyszymy, jest bardzo bliski nam, jako mniejszości Łękowskiej, ponieważ on także wywodzi z tego naszego małego narodu. Niedaleko od nas wieś Martne, stąd też Emil Bortniański jako Żydowe. Dawno temu jego rodzina emigruje właśnie na wschód, ale jak pozostaje on obojętny na tych terenach, skąd się pochodzi, i ta sama jego też i nazwa Bortniański ma nawiązywać do tego, skąd tak naprawdę korzenie jego rodziny się wywodzą. I teraz usłyszymy jego kompozycję "Kto Bóg wełny". Szanowni Państwo, wracamy teraz znów jakby na liturgię. Utwór, który teraz chór zaśpiewa, jest to ten moment, kiedy rozpoczyna się w czasie liturgii ta część najważniejsza. Mówi się o tym, że w tym momencie, albo od tego momentu powinni uczestniczyć w świątyni tylko ludzie ochrzczeni. Jest to liturgia wielu, moment, w którym zostaje przeniesiony chleb i wino przygotowane na tej pierwszej części liturgii tymi drzwiami diakońskimi przez tą soleję, to takie miejsce podwyższone, przez wroga te
królewskie i zostają wniesione na ołtarz główny. Pieśń cherubinów to jest pieśń, w której mówimy, że my, którzy przedstawiamy dzisiaj ten świat anielski, właśnie zostawiamy to wszystko, co takie świeckie, materialne i teraz przenosimy się jakby w ten taki zupełnie inny świat. I myślę, że ten utwór właśnie przenosi nas w taki właśnie trochę duchowy stan. Poza tym też ta pieśń przypomina o tym, że razem z nami w tym naszym wspólnym spotkaniu modlitewnym uczestniczą także aniołowie. Cherubimska pieśń, muzyka nieznana, układ Piotr Tochanowski, nasz Jeryniew, harmonizacja znów Jarosław Tochanowski, brat naszego tutaj dyrygenta, który ułożył, czy też zharmonizował dobrze pieśń cherubinów. Bardzo zapraszam.
prawosławnym, bo tylko te dwa kościoły dzisiaj wierzą i wyznają, że w czasie komunii przyjmujemy to prawdziwe ciało Pana Chrystusa. Miłość była beta dimet. Myślę, że pomimo tego, że będzie śpiewany w języku
serdecznie jeszcze raz potwierdzam na to, co Państwu wcześniej mówiłem, że język polski wywodzi się z języka cytrynu słowiańskiego. Zapraszam serdecznie do może nie tylko słuchania, ale także może takiej formy wspólnej naszej modlitwy podczas tegoż utworu. Ojcze nasz. Położył jest
też chór, który śpiewa na szczególny sposób muzyka cerkiewna. Nigdy nie będzie tak samo odbierana śpiewa instrumentalna, tak samo ten chór, który przekazuje te słowa, które właśnie żyją. Myślę, proszę Państwa, że to jest to bogactwo muzyki cerkiewnej. Mamy nadzieję, że uda się nam zaszczepić Państwa potrzebę gdzieś tam w domu, gdzieś tam może w innym miejscu przebywania, szukać czegoś, co będzie pomagało nam, żeby w tym takim załataniu świecie znaleźć wreszcie na spokoju, na ciszy, znaleźć usłyszenia takiego czegoś, co nagranie spokoju. Jeżeli Państwo byście chcieli faktycznie takiego czegoś posłuchać, mamy także nasze tutaj malutkim wydamy płytę z nagraniami naszego chóru. Myślę, że to będzie też taki dobry powód do Gliwicy, kiedy będzie sobie można włączyć i posłuchać muzykę chóru parafii prawosławnej w Gliwicy. Mamy nadzieję, że także dla Państwa pomoże. Przed nami ostatni utwór dzisiejszego koncertu, Budy imię Gospodnie, bądź imię Pańskie wychwalane i znów kompozytor klasy światowej, bo taki był Dymitr Błotniański, którego utwory śpiewają najznamienitsze chóry na całym świecie. Uważany jest za jednym z tych kompozytorów, którego naprawdę chór wymaga dużo pracy, aby te utwory jego były śpiewane. I tutaj też jeszcze raz na zakończenie utwór. Muzyka Dymitr Błotniański, bądź imię Pańskie wychwalane, śpiewane jest to na zakończenie liturgii i dzisiaj na koniec naszego koncertu. Mam nadzieję, że chór i koncert Państwu się podobał. Jeżeli Państwo chcieliby posłuchać naszej muzyki, tak jeszcze bardziej w czasie liturgii, zapraszamy na nabożeństwa. Najbliższą niedzielę na nabożeństwo troszkę wcześniej, godzina 8:30, natomiast w każdą niedzielę codziennie w roku o godzinie 10. Zachęcamy Państwa także do ewentualnego jakiegoś zakupu pamiątki z naszej świątyni i do tego, aby gdzie tam Państwo będziecie głosić o takiej małej parafii w Gliwicy i o takim wielkim chórze prowadzonym przez takiego małego, pięknego człowieka, jakim jest nasz dyrygent pan Piotr Zanowski, któremu bardzo serdecznie dziękuję za te dzisiejsze przygotowanie.
budowani w tym naszym codziennym życiu, budowani taki, aby stąpać twardo po tej ziemi naszej pięknej, nie dać się zwolnić na manowce, aby ścieżka, którą idziemy, zawsze prowadziła nas do jednego celu. Życzymy Państwu zdrowia, człowiek w naszej tradycji prawosławnego Kościoła przystała nam nowe Janina, czyli dużo lat i w szczęściu, zdrowiu, pomyślności. Niech Bóg prowadzi i błogosławi nam nowa Janina, Janina. Możemy sobie wstać, zakwitujemy dobre błogosławieństwo. Oczywiście, Szanowni Państwo, Bóg jest za darmo, jednak ktoś z Państwa miał życzenie i dobrą wolę, jest względem z naszą parafią. Przed nami jeszcze trudne budowy, mamy tych wydatków jeszcze bardzo dużo.